Tipra sarok no zero phano sijago. Ko thok sar khlaibo akai sinai. Thokya sar khlaibo chaya sajaknai. Aro nongno brai khlai hamjak sinai. Dormo khlaibo arai. Ang gabui pho, nung anok pho, bo debor ma pho, bobo riyang pho. Arai urai bai tipra sarok thainso umaya. Party khlaibo arai. Nung bongni borok, bo nongni borok. Arai urai bai tipra sarok ko masinai. Arai ungthani bagui se tipra sarok beni kisem, beni tolago. Montri ungklaibo tipra sana gonjri sinai. Neta mangklaibo petuani bagui wansuk sinai. Nongno aro toma khlai sinai. Dormo rongni bo naidi. Ang se Christian, ang pastor, ang se saisung kotor. Ang se Hindu, ang osai, ang se saisung sanai. Somo sobai sai. Arai mangbai, jini borok, jini dofa, pailang sinai.